ham ti toh seidil. Chule thuthung thah a meidil kiti thucheng. Ana kimang ho, ana kiseidoh ho isei diu. Hichengse chu tuni chomcha cha in sei diu ahin, tuni simmun lah ding dan hi hilchetna hi iha sim lou diu. Eiho ngaidan a kona hilchet doh ivet diu. Ngaidan sei ding kisoh kei leu chun phan tin. Ami jousen ihet u, tahsan uva pat a Jesu Christa huhhingpu a kisan a, huhhinga um ding vangam, vanmun loupi lo thei dinga ikiginnau, ikigotnau, ikihetnau a pat a ina jah jing u vangam kiti hi ajouva neokhat gasei in, vangam kiti hi ipi ham ti hi ahilchen thei nom diuve. Chomcha khat vangam iti ahile chun vangam a ti hetsoh kei jong ahi. Tukhang a hi Bible a vangam akiti le Pathen chenna mun kiseina ahi. Pakai Jesun aseiyin, Pakai Jesun hitin aseiyin, van hi keima laltouna ahin, leiset hi kakengto ngapna ahije, ana tin. Old Testament langa jong chun, mun tampi a vangam thu ana kiseiyin, Jesun taona ahilna a jong chun, vana um ka Pau Pathen ati. Ahile van min kisahna mun khat chu aume, tina ahi. Peter chun tua Jesu umna hitin aseiyin, amavang, akaltouvin Pathen jet lama aume ati ahile, vana chu kaltou ngai ahile, van chu chunglang chu hipeh ding tina ahi. Vantil chengse le thuneina chule thilbol theina tha jouse ama thunoiya um ahin, vangam kiti chu Pathen in phatthei abohna mun ahi. Leiset jong chu Pathen phatthei boh chu thou hijongle, vangam kiti chu Pathen phatthei bohna mun mong mong mun ahi ti chu, tujingkah a, i mun a kona i chinpha diu khat ahi. Anina dinga chun, vangam kiti hi mun ijat um ham? Nahon mun ijat na nahet uvem? Aneo lon sei teu mo. John mun ijat um dem vangam? Kahepoi. Nahon sei, Lin nahon sei teu mo, vangam kiti mun ijat nahet uvem? Khatna. Vangam kiti seisei vang vang chu mun ijat um ham eikiti ahile aboi jong um thei. Vangam kiti mun khat bou um ahi. Kahin doh jiuva kajou khat toh ni le thum hin kati kha um ahi. Hetnau kiti nam kati a kahin doh ni. Vangam kiti mun khat bou um ahi. Eiho evangelical hon vangam hi atah a um ahi ti itahsan un. Hiche jeh a chu Bible sunga hin vangam aum le mun khat ahi dan mu thei ahi. Jesu vana latouva aum thudol a chun, vangam khat bou ahi thu akimu. Jesu vana akaltou jouva aumna chu, ajotna chu vangam ahi ti chu ihet chet uva ahile vangam chu khat seh seh ahi ti chu chomcha khat a vangam mun ijat ham ti chu hilchetna nanei jeng hitiuvin, ihetnau jong vangam chu mun khat bou ahi ti thou jeh chun seisao dai tiuvin, athumna dinga chu vangam kiti hi um ding ngah le la, um ding thanom a, leiset a tahsa hinkho a kihambol a ki-engbol ahi. Ahile vangam hi itobang ahidem, vangam um jedol hi neocha khetcha jong helou hel a um ding ithao mo nop jeng ham, ahiloule vangam hi aum jedol hi neokhat isei thei diu em, isei thei nom diu em? Ahile vangam kiti le mo nop jeng a igel diu va um ding nop jeng ham nang chu la khelou hin na. Hia chu vangam kiti hi aum jedol hi neocha khet jongle, na thanopna, na um nomna ajeh, iti nahet na ahile na um nom ham ti ajeh pa chu vangam um jedol hi neocha khet nei sei teng uvo. Gentheina um talou. Gentheina um talou ding pa jeh seh seh a som. Pa chu silver le som thanop. Natoh nom talou. Vangam a hi thil tamtah um ahi na. Tua gentheina um talou ding ti jong chu, a um talou ding khat. Hijong chu thanopna um khop sia chu na. Thina jong um talou ding hi a chu thanop um tah ahi. Tilou a jong chu thil dang tamtah um ahi. Hesoh lou vang vang thanop um ahi. Hesoh vang vang le a chu thao nom cheh ding dan um. Vangam hi itobang ham ti jong hi, hetchetna ngai tha tahsan cha ti. Vangam hi, vangam chu alim amel ti dia um ding dan um ji dol, hin sei ta ding kating. Akhatna dinga chu vangam hi chenna mun, chenna thei, leiset a chen tobang uva chenna thei mun ahi ti ahi. Anina dinga chun, vangam chu mun hoitah ahi ti ahi. Leiset a bon park ham ahilou le hoilai lam, lim semthu a bon hoi isah u ahi in na, ahivang chu vangam chu keiho sanga chu mun hoi in nalai. Ahile, athumna dinga chu vangam a hi kichen a, cha le nao hin ti ho vang um talou ahi. Tua hi leiset hi jeh a cha le nao leina ding kichen ti ho hi, inei ibol vang uva hi, genthei ama um chu tua jong aboi aboi in abol abol thoi. Chua jong hi vangam a chu um talou ahi. Ahile alina dinga chu vangam chu mun theng ahi ti ahi. Vangam hina chu mun theng ahi. Mun theng kiti a hi um nom soh kei chu, koima jun le el a chu um nom lou. Hia chu mun theng a chu um nom soh kei. Angana dinga chu Pathen na itoh diu, ama chu tonsot a ihou ding ahi. Vangam a chu. Ahile, agupna dinga chu, vangam a um ho chu thil thah lunggel thah hiding ahitai. Vangam a chu leiset a lunggel ngaitona ho jouse hi talou ding. Vangam lunggel ngaitona bou hiding ahitai. Ahile, asagina dinga chu vangam a chu jan le muthim louhel ding ahi. Vangam chu jan le muthim talou ding ahi. Leiset a hin, kho ajing, kho avah in, hitia chu um kihal lele ahin, ahivang vangam a chu chutobang talou ding ahi. Ahile, agetna dinga chu, hinthing thase a ga ding, aga chu namtin dia damna hiding ahi. Hinthing thase a ga ding ati. Hiche hi vetsahna thulem jong ti maithei ding hijongle, aum ding dan khat chu, vetsahna dinga chun eiho tua leiset a, thingga, songga, ti dan um gel ding ahi, tua kum khat a khat vei vei ga ahi. Ahivang vangam a hinthing chu thase a ga ding ti ahi. Akhuti ahile, tua thil ga ho toh hahsena kisei tina ahi. Ahile, akona dinga chun, thina um talou ding ahi. Thina um talou ahile, gentheina jong um talou ding tina ahi. Leiset hi sapsetna mun ahin, hinlah vangam a chu thina um talou ding ahi. Hiche jouse chu vangam a chu um ding ahi jeh a chu, hiche vangam chu um ding. Hiche vangam chu tobang thei a chu hiche lai mun a um ding chu eiho hin itum u ahi. Hia chu, tua hi genthei tah a, hichea umna dinga chu kiham bol a, ki-ang bol a, Pathen na itoh uva, hinkho iman u ahin, hiche lai mun chu eihon jong um ding, i-utchat u, ingah lel u ahi. Hiche lai mun um tei na ding chu ingaito u ahi. Vangam chu hitobang chu chomcha ina sei a nop ding dan, aum ding dan, thil ho isei ahin. Tampi aumin, tua sanga isei sang uva jong chu nom jo nalai le, thanop um jo nalai ahi ti hi, iga sei be nom u ahi. Ahile, anina dinga, vangam toh meidil hi kikah a, kikah ahi. Khat hi nopna tahbeh ahi, khat hi dana tahbeh ahi. Hia chu tua hi akikah a, kikah ti meidil. Ahivanga chu mi tampi chena ding mun khat ahi a ti sei diu ahi. Meidil kiti hi koimacha che nom umlou diu ahi. Ahahsat dan ihet u ahi. Ahivanga ihet nau chamkim hih jongle, ahahsa gentheina mun ahi ti chu ihet diu a, ti che nom lou diu ahi. Hichun tua hi meidil hi chomkhat iga veu tin. Meidil kiti chu khohetna nei puma tonsot a gotna mun chu ahi ti ahi. Alangkhat a sei dingin thutanna mun a chu themmo changa meidil a eikisol a, meidil a chu i um teng le meidil a chu khohe talou a, i um jeng ding le chu khoh lou ahi na. Kichat jong umlou ahi. Ahivanga meidil a um ho chun khohetna anei nalai diu ahi ati jeh a chu. Khohetna nei puma genthei thoh kiti chu thil nom hilou ahi. Thina inei teng le hin kho kihe talou ahin, alangkhat a thi ho hi, anopna tah khat um le ahin. Ahinla, eiho tua hing chang keu keu a, lim chang keu keu a, genthei thoh kiti hi anop lou dan hi. Aha ahi. Hia chu meidil a um teng jong chule khohetna um ding jeh a chu meidil a chu ki um nom lou ahi. Nangho jong na um nom lou u, kei jong ka um nom lou ahi. Thuthung lui lama chun damun meidil kiti Sheol a pat kiladoh ahin, hichun lhankhu ahilouleh mithi ho chenna kitin, hichu ahing adam nalai ho chenna mun hilou, seina kimangin ahi. Meidil iti teng le, meidil chu hitobang chu ahin, meidil chu itobang mun ham. Ana sei kit hiti ve. Meidil hi ihet chet lou le, meidil iha kichat lou diu ahi. Akhatna dinga chu gotmun ahi. Leiset a bon genthei kisah a, ei kigot be nalai ding chu igel a ahile chun, thanom umlou tah ahin, hia chu meidil chu gotna mun ahi. Anina dinga thuhgimna mun ahi. Alina dinga meikahna mun ahi. Agupna dinga lungin anehna mun ahi. Asagina dinga midang hettheina um ding ahi. Meidil a um teng chule midang ho chu tua lunggel ngaitona inei a mi hetthei banga hi hettheina um ding ahi tina ahi. Asagina dinga tao theina jong hi ding ahi ati chu meidil chu. Khohetna aum ding dan chu tao jong kitao thei nalai ding ahi ati. Ahivangin meidil chu tao theina hijongle taona kisanna mun vang hitalou ahi ti het tha diu ahi. Tao chu tao thei ahi, ahivang meidil a kona taona chu kisang talou ding tina ahi. Ajou khat toh le tao thei thotho ding ahile meidil a kona tao tam chu ti. Agetna dinga ngaichat nei theina mun ahi. Genthei hahsatna um lheh jongle, meidil a um teng le chun meidil a kona chun ngaichat jong kinei thei nalai ding ahi. Hiche a proof na dinga chun, mihaopa le Lazarus meidil um thu chu ivet a ahile chun, mihaopa chun, tivat khat angaichat dan chu ivet a ahile, meidil a um teng le chun eiho jong ngaichatna inei thei nalai diu ahi ti ahi. Meidil a chu ahahsat lheh vangin, hitobang chu ahi. Genthei hahsat a um a, ahivanga kithi lou ding. Ngaichat jong kinei thei ding. Midang hettheina jong um ding, tao jong kitao thei ding. Ahivanga imacha, itao jeh a guilhung ding jong um talou, ingaichat jeh a bulhing ding jong um talou. Ahitia chu thi thei lou a genthei tah a tonsotna um ding. Hichu meidil ahi. Hilai mun chu hi a chu i um nom lou. I kichatna hi eiho. Ahile, meidil hi kum ijat chan um ding ham? Meidil hitobanga mun hahsa, mun genthei, mun um nom umlouna mun chu, iti chan um ding ahi dem? Isei teng uva neo ho. Kum a sei teng uva na. Kum 1000. Adang sei teng uva. Som be lou. Nahap be teng neo khat be. Hap be tan. Kum 1000 chu um den lang le. Ho lou de hi. Kum 1000 jou teng chu le. Thil khat hung um kit in, gunlupna jong chu hung um kit mai thei ding ahi. Otherwise, jo genthei hahsatna mun a um ding chu i ngaito lai jou ahin, hiche lai mun a chu na um kha ahile, tonsot hi ding a. Vangam jong tonsotna ding, meidil jong tonsotna ding. Hilai teni chu khat lou a che diu ahi a chu, vangam nop dan sei chu lai a che a tonsotna nomsa ding ahi ve. Thina um talou ding. Hing jing jeng diu cha chu tonsotna nomsa ding ahi ve. Cha meidil seina hahna mun jong chu tonsotna ding mama ahin lai a che kho a chu, hing ding, thi lou ding, ahivanga chu tonsotna genthei thoh ding, hi thotho ahi ve. Meidil kiti hi kum ijat chan ahi dem, kahin ti le, kahin doh jeh a chu nangho chun kum, um a chun kum bituh um tei inte ti ding a, kum bituh um lou chun. Ati chu hi hi a ta chu. Gangpa van meidil chom mo, kina kikhen ta le ti chu jou jou sei. Meidil chom jong umlou, amei jong thi mo. Tia chu kong kong jeng, tila a chu genthei ta ki um di lou. Achom jong umlou, ati jong umlou, ahivang a chu bei thei lou ding ahi. Meidil chu tonsot ahi. Meidil jong chu tonsot mama ahin, gentheina vang ahi ti chu het diu ahi. Thuthung Thah a meidil kiti thucheng thum. Hiche eiho meidil chu hahsat dan hetna le chu eiho dinga jong chu poimo chu be pon. Hades kiti hi pao chom ahin. Sheol kiti toh kibang mama ahin. Atahsan lou thilou chu cheuva, achung thu kitamna le tahsa thokitna angai uva, Hades a pat a tonsot sot mun che diu tina ahi. Gehen kiti, hiche jouse jong hi damun, gotmun kiseina mama ahi soh kei ahi. Hiche hi sao tah sei ngai poi, achaina a sei tin. Ahile ajou a isei u, tonsotna, gentheina mun meidil chu pel thei ham, pel thei lou ham ti hi, akhoh pen hi jin, achaina dingin gasei ti ding. Meidil hi peldohna lampi um thei ham? Ga veu ta. Damun meidil gimnei tah a isei u. Hiche chu ihet chet uva ahile, peldoh ding lunggel inei u ngai ahitai. Hiche peldohna ding chu Jesu Christa thingpel chunga lhatna atoh a, achaisa chu tahsan a kisan ding ahi. Hiche chu meidil pelna ahi. Hiche hi, ahilouleh kuche, ahilouleh che, ol in bol nange tia eihon igel thei lou ahi. Ajeh chu vaigei thei ding ahiuvin. Amasa tonsot jeh a themmo channa pat Christa tahsan vanga themchanna lut angaijin. Paul jong chun hitin kicheh tah in ana sei kit in, chutia chu tu vanga Christa Jesu a um ho dinga themmo channa himhim umlou ahitai. Pathen thu a kimu koi hile Jesu tahsan lou ho chu damun meidil a lelut ding ahiuve ti dettah a itahsan uleh tu pet a hi miho chu igihsa louva kipana thupha deium tah iseipeh ding u ahi. Hiche isei u, vangam le meidil thu ahin, meidil damun hi eiho dinga peldohna lampi bailam tah um chu Jesu Christa natoh ana chaisa, eiho khel a ahung thina pa tahsan a, huhhinga kipom a kisan chu eiho dinga meidil pelna lampi chu ana hitan. Hiche kisan lou ho jouse chu meidil seina uva chu lut ding ahiuve, thutanna lut jou teng uleh meidil a sol a um ding ahiuve. Hijeh chun eihon chu itahsan nau pa hi tuni chan a ihin ji jing uleh ichepi jing u, genthei hahsatna lah a jong ihin kiloipi jing u. Hiche huhhingna ikisan nau pa hi ilhaso lou diu ahi. Hiche vangam isei nau nopna mun hi eilhut jou diu hinam ti tuin kaphat na hi, athah beh a eihon kingaito uva, itahsan nau, ihuhhingpu ikisan nau pa hi athah athah a isuhdet diu ahi. Kisan jeng ti chu tahsan jeng chu thil bailam ahi thou ve, thil hahsa lou tah ahi. Ahivangin, tahsanna kona hi natoh ding, thilbol ding tampi um ahi ti vang hi isuhmil lou hel diu ahi. Tuin kaphat in, meidil chu itobang ham, vangam chu itobang ham, ti ihilchet u chu tam tin ten, meidil hahsat dan isei uvin, vangam nop dan isei uvin, hiche teni min chu ikilhen u ahin, koima chan meidil lhen diu ginchat um poi, vangam lheng diu a jouse chun Jesu Christa huhhingpu kisan a, angaichat chan natoh thilbol, kipana thupha seithum chan panla angai e ti kaphat na, tuin ma kona, tilkhouna nom ahi.